والسلام ورحمة على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. Dersa me Şerha Minhacê Mehellî behsa cizyê de ye ka îca me cizyê ji kafiran me bisîn çiqa me bisîn. Qanûn cizyetî dînarun li kulli senet. Yanî salê wekî ku bêje zêrkî. Yanî tabî kî dînar zêrekî çar gram û tiştekî ya. Li gorî ku 20 dînar mîsqalek e, mîsqal jî 20 mîsqal nisaba zekatê ye. Demek dînarkî çar gram û tiştekî. Çimkî nisaba zekatê ji 80 gramî zêde. Li salekê. An kullî wahidîn ji ber her yekî ve dînarek. Çima li qewlî sallallahu aleyhi ve alîhi ve ashabî ve sellem li Meaz û tê ji Meaz re lemma beasehu ilel Yemen wexta ku şandî Yemenê ji wir gotiye Xuz min kullî halimîn ey muhtelimîn bigir ji her kesê balix bigir dînar e. Dînar. Rewahu Ebu Dawud ve Tirmizî ve Nesaî ve sehahehu İbnu Hebban vel Hakim. Raviyê hedîsê vanan e ema Hakim û İbnu Hebban jî tesîha hedîsê gotine hedîs sehîh e. Ve yustehebbu lil îmamî sunnete ji îmam ra mumakisetun bazarkirin. Yanî bazara xwe bike bê efendim nebêje ez ema serê merivê em ê dînarkî bistînim. Yanî bûrma wan xweş be bira pir bidin. Ji wan pir bistîne. Bazara xwe bi wan re bike. Tu karî çiqas bidî? Tu divanê kam te bêrin tê salê çiqas te bidî, mehê ewa tê çiqas te bidî. Mehê naye salê. Heta yaxude min mutewessitîn yekî ku halî wê te dînareynî û xeniyîn û bigire ji yê zengîn jî erbaete, çar dînara bigire. Welew şurite zalike fil eqdî caz. Eger di eqdê de bê şertkirinê ku tê tu bi diya bidî, çara bidî, bazarlixiyê de dibe. Ve ye'tebirul xeniyyu ve xeyruhu av îbarê we çi ye ê min nayê xwendin? Belê. Seyda ve ve yu'teberul xeniyyu ve xeyruhu weqtel exzî. Ve yu'teberul xeniyyu ve xeyruhu xeyrê xenî yanî ku mutewessit e ê ê çi ye îbarê we? Welew qale. Ve yu'teberul xîna Seyda xîna ya. Ve yu'teberul xîna ve nana xîna ve xeyruhu. Ve yu'teberul xîna ve xeyruhu weqtel exzî. Wexte heye awe. Weqtel exzî. Tamam. A îbare yani av heştifiye feqet îbare ve yu'teberul xina ve xeyruhu îtibara wî weqtel exzî wexta ku ê bigire ne wexta ku bazar kir. Wexta girtina cizyê a wê gavê zengînî feqîrî wê gavê tê Belê. Ve qale ba'duhum welew qale ba'duhum ena mutewessitun ew feqîrun eger ku mesela me badela ê zengîn çar dînar pêr kir ewî jî got wela ez mutewessit im we ya me tawa mutewessitê du dînar me pê re kir ku ez feqîr im qubîle qewlû qewlî qebûl. Belê. Îlla qebûl nebe en teqûme beyînetun bi xîlafîhî, xîlafa qewlî şar ra min la vîya tucar e, zengîn e, ma texsî wî ye ne, erebî wî ye ne, xwendî wî ye ne, yanî mesela ke wê dînar kî bide çi? Belê. Welew uqidet, eger cizye bê bazarkirinê, eqidkirinê, balamişkirinê bi eksere min dînarî, bi bêtirê ji dînarekî, sime'an elimû cewaze dînarîn, ewan jî fehm kir ku bi dînarkî jî dibe. Yanî îlla gere wekî ku bazar bi wan re hatiye kirinê îla gere wisa be nîne. Yanî dînarkî jî pêxember misaade daye. A wê gavê lezîmehum ma îltezemû tiştê ku ji xwe re qebûl kirine gere wî. Bazarê de çi Yanî be ew? wexta ku wexta ku bi wan re hatiye bazarkirinê. A çi be ew? Ha, çi qebûl kiribin Ew. ew wî. Tamam. Yanî were piştî fam kirin ku dînarkî jî dibe. Ama bi sê dînara, bi çar dînara qebûl kirine ew ê çar dînarê xwe. Belê. Feîn ebew eger men'u bin bê em nadin. Ma bi çimkî dînarkî qebûl dibe çima ew nêçara ji me bistînin. Fal asa ennehum naqidûne lil ehedî eheda xwe tiştin. Belê. Çimkî Hezretî Omer radiyallahu anhu jinka zêde stend. Belê. Heta evê olayê jî bûye sebebê şehadeta Hezretî Omer. Belê. Yanî Ebû Lûlûe lanetî ku Hezretî Omer kuştiye çar dînar bêriya wî daniye. Şêr gotine çima çar dînar datînî? Gotiye çar hem meslekî wî hene. Ew jî gotiye vî mêrkî edaleta wî ji her kesê re heye ji min re tune. Weke tiştê Hezretî Omer çi? Xweş. Wisa nebîye. Erê tiştî wisa bîye wala. Wesanî naqidûne li ehdî wesanî la naqidê ehdî nî. Mani. We yuqne'u bî mînhum bi dînar. Ê bi dînar kî em ê ji wan qane bibin yanî bi dînar kî jî em ê qebûl bikin. Mani. Welew esheme zimiyun ew mate ba'de sînîne yanî pêrkekî di nava me de û. Musulman bû, zimmîkî musulman bû ama piştî çend sal, deh sal ma paşê musulman bû. Ew mate mir bade sînîne, piştî çend sala ma ma û mir û ewka wî natiye girtinê, vêrgiya wî natiye girtinê. Ew ya jî musulman bû, ew vêrgiya ku wî midê ku nedaye. Ana ketî ye, mesela çend sal ketiyê kî ye. Em ê wê wa misilman bû, em ê bên vêrgî jê mî rabû ya em ê wê vêrgiya berê jê bisî. Mene. Were ye. Welew esleme zimiyun ew mate ya zimî mir bade sînîne piştî çend sala uxîde cizyetu hunne ew ê cizyeta wan sala jê bê girtinê fîl îslamî Minhu we fil mewt. Ku musliman bibe jî ewan salê ku derbas kiriye vêrgiya xwe nedaye mê vê vêrgiyê jê bisînin, cizyê, û ku bimire jî ewan salê ku maye nedaye vêrgiya xwe em ê bisînin, mîn terîketîhî, ji terîka wî me bisînin. Seyda em ewa bi xwe nabe. Uxizet cizyetuhunne fil îslamî minhu we fil mewtî min terîketî. Di her ya de jî min terîketî. Ya. Ha, fil îslamî minhu tamam, doğru. Cizyetu min terîketî xwe de. Ez zana welew esleme zimiyun ev ya xwe de ber fî uxize minhu. A. Ew mate ba'de sinîne. A. Bele. Welew esleme zimiyun Ew ma ew mate ba'de sîne zimî mate uxîde cuzyetuhunne awan sala fîl îslamî min îslama ji zimiyê we fîl mewtî mewta ji zimiyê uxîde min terîketî ji malê wî wê jê bêsîne. Ku bimire malê wî ye û ku nemire jî cî ku misilman be wê dîsa ji malê wî jê bêsîne. Yanî ku gotiye uxîzet min uxîzet cuzyetuhunne min terîketî di metinê de wisa ye. Îca di şerhê de daye berê, di şerhê de daye berê ku yanê mînhû di îslamê de wê mînhû be. Ama wextê ku bimire mîn terîket. Di îslamê mînhû, mînhû racê bal mewkê be, zimiyê be. Ha. Îca ez olam ez tişkî dipirsim. Oxê îca çima nego mînha sînîn yanî mesela xeyrî aqila ye. Gere cem'a wan mifredê muennesa were. Çima Cema qey qey vana aqil nîne ku gotiye cizyetuhunne. Ew Ee, vajê ba sînî ne va sînî ji bo ku cema senetê ye û û ew ka ye bi elîf û nûna ye. Tamam. Yanî bi ya û nûna ye û îca tabî cema senetê senet jî muennes e ji bo xatirê elîf û nûna rabiye çikê hinne gotiya. Elîf û nûnê. Sînînê, sînînê. Ya. Ê ev sînîne kûtî tê bîra we. Ha. Yek ji wan cemê ku ser ne ser eslê xwe yê şizûze ne sînîne ye. Ha. Ê wisa be. Cema senetinê ye û bi elîf nûna ye gere bi elîf ta ava. Di vir de di vir de jî ew kene wisa. Di vir de jî ji bo xatirê ku sînîne bi elîf nûna ye, îca bi hinê bi cema muennesa, demîna cema muennesa raçê balva kiriye, ji bûna ku çi ye? Ji bûna. Du xatir tê de hene. Yek ji bo ku cema senetê miraeta ew ê kiriye, miraeta menesî tê de kiriye. Yek jî ji bo xatirê ku elîf û nûna ye jî, bo yanî bi waw nûna ya û nûna ye jî, miraeta wê derê jî kiriye, he hayê naniye. Tamam o zaman. Tê bû? Bele bele. Ev jî uxîzet cizyetuhunne min terîketihi muqeddemeten alel wesaya. Tamam. Di berî wesiyetê wî de, berî ku em wesiyetê bi cî bînin, em ê ji terîka wî ewilî vî heqê cizyê derxin. Bele. Ve yusewwa beynehuma ve beyne deyni ademiyî. Alel mesele. Bele. Û tê musawakirinê beynehuma we beyne dîn navbeyna van her diya dane ebê ku wala Ez ona belkî ez telefon heye. Bele beynehuma yani di navbeyna esleme zimmiyun ew mate ba'de sinîne a ew a. Uxidne min terîketî uxide cuzyetuhunne min terîketihi muqeddemeten alel wesaya tê teqdîmkirinê ser wesiyetê wî. Ve yusewa beynehuma ve beyne deyni ademiyyin alel mezheb. A teya vira hatiye zoran. Bele. Ve yusewa beynehuma ve beyne deynil ademiyyi. Ne beynehuma. Tê teswiyekirinê Bele. di navbeyna cizya ê ku misilman bûye û ê ku xiristiyan miriye û di navbeyna deynê ademiya eşît tê kirinê. Yanî hinga ku dibê heqê Xwedê tê teqdîmkirin, hinek dibê heqê ademiya miqedeme li ser heqê Xwedê. Na ez olam ve yusewa beynehuma yanî ew eşît şeklinde ji her diya barî ke. Çawa? Eşît bi şekilde ew ê ji her diya ji terîkê bidin. Yanî deynê wî û deynê însana ew ê eşît ve yusewa beynehuma ew ê navbeyna her diya de. Yanî ev ya jî sade bike ev jî deynê kê ye? Ev jî deynê însana ye. Yanî heqê xelqê ye. Hinkî heqê xelqê dinêka jî li ser wan be eynî ferqa wî tune. Ev ya wî weka hev tune. Yanî miqedemê li ser deynê wî na. Bele bele. Mesele. Bele. Ve terîqu sanî tuqeddemu hiye fî qewlîn ve deynul ademiyî fî qewlîn. Tamam. Tê teqdîmkirinê cizîye di qewlekî de, di qewlekî jî deynê ademî miqedemê li ser cizîyê ye. Tamam. Ve yusewa beynehuma fî qewlîn, di qewlekî de her du wek hev bin. Di qewlê ku di vir de jî dibê wek hev bin. Ve yusewa beyneha fî qewlîn, a me beyneha ye zona. Beyneha. Ê di navbeyna cizîyê û deynê ademî ye. Bele. Ev her du ne. Ew fî xîlalî senetîn eger di orta salê de bimire, mêrik, yanî sal nîvî bû mir. Tamam. Fe qistun lîma mada kel ucretî. Ha, teqsît. Teqsîta mayê ku derbas bûye wekî ucretî. Yanî salê re dînar kî ye, em bê şeş meha derbas bûye, em ê nîv dînar kî cê distîn. Ve fî qewlîn la şey'e, çima? Bînaen ala ennel wucûbe bil hewlî kel zekat. Rast. Wucûb bi hewlî ye, wekî zekat çawa bi salê ye, ev jî bi salê ye. Mel. Ve tuxedul cizyetu bi îhanetîn, cizye tê girtinê bi îhaneta ê ku cizyê jê bistîn, yanî wisa parîkî duşunmîş bike yanî. Tadê heta yu'tul cizyete an yedin ve hum saxirûn. An yedin ve hum saxirûn. Feyeclisul axîzu, evê ku digire ew ê rûnik, ve yeqûmul zimiyyu, evê zimî ji piya be, ve yete'te'u re'sehu, ew ê serê xwe deyne, ve yenhenî zehrehu, ê pişta xwe xûr ke, û ve yede'uha, ew ka xwe deyne, çi ye, cizya xwe deyne fil mîzanî, di tereziyê de yê deyne. Ve yeqbidul axîzu, ê ku ê bigire, ê bigire lihyetehu, riyî bigire, ve yedribu lehzîmeteyhî, ew ê li her du çenê wî xe. Lihzîmeteyhî bi kesî lamî, lihzîm û kesa zeynî. Ve hema lihzîmet mecme'ul lehmî, mecme'ê goştê beynel madğî wel uznî. Nabeyna çenê û goza. Ay wê derê bigire minel canîbeynî ji her du teref. Yanî çenayî bigire wa hinkî bibe bîne yanî pê tu xiristiyanî değera te tune yanî. We kullu evana tev jî musteheb in ne sunet e yanî bike bike neke. We qîle wacib in qîlekî wacib e we we ma'ne sigarî fî qewlî teala îşte ev tiştê ku ana me got ê wa ew ê rûnê ew ê jî Heqîqeten hinkî tişt hene meriv nizane ji ku derketine feqet ku meriv hinkî tişta dixweyne me dibîne ji ku derketine. Berê ku çûne ba axa maxaya serê xwe xwar dikirin pişta xwe xwar dikirin û destê xwe didana ser hev du bervan de diçûn ya me digot viyana ji ku girtine demekî ya vana ji vir girtine. Ez zilam tu negihîştî wan tê serbest xeber didî ya belê. Elî axa hebû belê. Min got Elî axa hebû belê. Kerem ke zilam. Elî axa li Mîr Elîya hebû belê. Nana mala beg tune bûn xey firqa wan çi ye? Wekîlekî gotê wacib e. Wewe evî ku ew ê îhanetê pitoxe bi îhanetîn ev îhanet jî ku viya wey lê dikin mana qewlî teala gotina xwe mana sîgara fî qewlî teala we hum heta yu'tul cizyete an yedîn we hum saxîrûne inde ba'dihim yanî wan sexîr bikin wan heqîr bikin zelîl bikin bûya. Ev inde ba'dihim ev inde ba'dihim we huwe mana qewlî teala ew e ne wisa li ba ba'dê mana wî ev e. Weqîle we fe'alel ewwelî ey lîstihbabî wexta ku em bêjin ev tesxîrkirinê sunet e, lehu tewkîlu muslimîn bil edaî. Ne were ji mêrik re heye ê zimî kare yekî musliman tê ke wekîlê xwe bêre tişta perê min bibe eda ke bira wê rezayetê ji min çêm neke. Eda li cizyetî cizye. We hewaletin biha aleyhi û kare hewale bike bi cizyê ne were bi serê ve yanî yek deynekî misilmanan em bêjin yê êkî ew kê maliyê ye bêje ew deynê cizya filan kes hatiye em te hewale dikin ser wî here cizya xwe jê bistînin. Ez wilan yanî ev yê zimî Cizye xwe hewaleyî ser yekî musulman dike. Deynî wî yekî musulman heye. Lew muslimîn bîl eday we hewaletin biya bi cizyî eleyhî li ser muslimê hewale ji ser muslimê bike. Tamam bi deynê min ê hema bira ji ber deynê min va rabe cizye min bide ah. Belê. We en yadmanaha û wî têka damin jî dibe. Bi xîlafê sanî, bi xîlaf ê ku dibê wacib e. Qîla wacibin dibê ya. Ku wacib e evana gere ew bi xwe bike. Ji bo ku ew ew rezaletiyayî bê kî. Qultu hadihil heyetu batiletun. Ev heyeta ku ana ku ev ya tişkî nexweş e. We dawa îstihbabiya eşeddu xete'en. Ê ku dibê sunet e ev ya daha daha de yanîş e. Hê yanî ji wucûbê yanîş dibe. Çawa wucûbê yanîş be ev ya daha yanîş e. Wallahu a'lem. We qale fi rewdetî la na'lemu aslen mu'temeden. Di rewdî de Îmam Newewî aslekî ku î'tîbad bê kirinê em nizanin. Yanî ev ya weka vê qaynaxa ka wî ya eslî tune a. Eslî qaynax kî wî hebe tiştî wisa tune. Mene. Welem yunqel enne nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ve la eheden minel hulefai'r raşidîne feale şey'en minha tiştekî ji van îştîrak kiribe me nedît. Mene. Ve innema zekeraha taifetun min eshabinel xurasaniyîne ewan zikir. Ulemayê Xorasanî. Ve qale cumhurul eshabî tu'xedul cizyetu bi rifqîn bi nermayî ke exzî diyûnî înta ve fîhî tehemmulun ale zakirîne leha ve fîhî tuhmelu ale zakirîne leha. Dî dibî kî qale cumhurul eshabî tu'xedul cizyetü bi refqîn ke exzî diyûnî înta ve fîhî tehemmulun ale zakirîne leha ve lil xîlafî fîha el mustenedu îla tefsîrî sigarî fil ayetî bîha. El-mebnî aleyhi el-mesaîl el-mezkûretu ew. Ve fî di vî de tehemmulun alel çîkî tehemmulun alel zakirîne leha. Tehemmula ser wanê ku zikra viya dikin ev yanî wekî di eleyê wan de ye. Ev qewlê cumhûrî. Di eleyê wan de ye. Çimkî qala cumhûr û divê cumhûrê eshaba gotiye tuxezu bi rifqî ê kaxzî duyûnî ê ku ev ya wefî divê gotina qewlê cumhûrê de tehemmulun ala zakirîne la ê ku van zikra van eşya dikin ku îhanetê bikin ew wiha bikin ev ya demekî di eleyê wan de ye. Welil xîlafî fîha ji bo ku îxtîlaf tê de ye bikin nekin, ev îxtîlaf jî el mustenidî îla tefsîrî sîgarî fîl ayetî bîha di ayeta cizî de ku bi heta yu'tu cizyete an yedin ve hum saxîrûn el mebnî aleyha el mesaîl mezkûretû hatiye binakirinê li ser wê ayetê van meselê îhanet û firanê mebnî li ser wê lafzê sîgarinê ye. Seyda welil xîlafî xeberê wî çi ye? Îca dibê kî welil xîlafî fîha el mustenidî îla tefsîrî sîgarî fîl ayetî bîha el mebnî aleyha es mesaîlul mezkûret we fîhî tehemmulun ala zakirîne leha welil xîlafî fîha El-Mustenidi ila tefsiri sigari fil ayeti biha el-mebni aleyha el-mesailul mezkuretu. Ev dibe ku Seyda, dibe ku em ewa bikin. Ve fî tehemmulun ale-zakirîne leha. Yanî evê ku zikra viya dikin, wekî ku te got ev ya yanî ew ke di eleyê wan de ye. Û eynî zaman ve fî tehemmulun ale-zakirîne lil-xîlafî fîha. El-Mustenedî. Welil-xîlafî fîha, el-zakirîne lil-xîlafî fîha. Heta bi ser lehayê wela. Oldu? Erê, were xwe. Ez de destê min. Seyda, ez ulan. Yanî eta bi ser, eta bi ser lehayê ve vedibe? Na hûn got eta bi ser lehayê. Ne wisa? El-zakirîne leha welil-xîlafî fîha. Ha. Tehemila li ser wan jî heye ku îxtîlaf di mana ayetê de kirine, ev yek îcabî ku îxtîlafê tê de bikin gerek e. Ha, ev ê ku kiriye ev ya eynî zeman ew ke hemleyê li ser wan jî. Belê. Di eleyê wan de ye jî. Erê, belê. Ve yustehabbu lil îmamî îzâ emkenehu wexta ku îmkana wî bigihîjê kê îbarê xwe bi xwe îna îmnayê xwe. Ez zilam, îzâ emkenehu en yeşrite eleyhim. Ya en yeşrute şerate yeşritu aleyhim îzâ sulihû fî beledihim ziyafete men yemurru bihim. Ve yustehebbu lil îmamî îzâ emkenehu wexta ku îmkana îmam hebe ê. En yeşrite aleyhim. En yeşrite aleyhim îzâ sulihû fî beledihim wexta ku bên musalihkirinê di bajarê xwe de. En yeşrite jî ziyafete. Diyafete men yemurru bihim. Diyafete men yemurru bihim. Minel muslimîne. Yanî muslimanê ku di we de, ba we de derbas bin, gere wan misafiran mêvan qebûl kin. Belê. Zaîden ala eqellî cizyetîn, yanî ziyada li ser hindikê cizyê ev ya jî kare bi wan re şert. Kare şert bike, belê. Weqîle yecûzû mînha. Dibê caîz e ew jî cizyê. Ha, dibe ku yanî Yanî mesrefa wî jî cizyê. Ha, belê. Ve yec'alû alel ewelî, ser qewlê ewel ku dibê zaîden alel cizyetî be, ew ya ala xeniyîn ve mutewessitîn la feqîrîn fîl asah. Men. Ew ya şert dike bê yê ku zengîn e, yê ku orta halî ye, ku mêvan misilman bida derbas û ku nêvan mêvantiya wan qebûl bike. Erê. Wesanî aleyhî eyda ke cizyetî. Evê qewlê didiya divê çawa cizye li serê ye, mecbûriyet e, ev ye jî mecbûriyet e. Ve yezkuru adeda dayfani ricalen ve fursanen adedê mesela 5 heb, 3 heb, 3 heb, peya, siwarê hespa, ve cinse taamî çi xwarinê bidine wan, vel edîmî çi pê xwarinê bidine wan, ve qedrî. Ve lîkullî wahidîn. Keda ew ha ev herêkî ev xwe xwarin mesela û elfî dewabî êmê heywanê wan we menzelî dayfanî menzela mêvanê wan min kenîsetîn we fadilî meskenîn yanî mala wan cî tune dêrê wan bikin xew we ya mala wan de bi xeyrî ji aîla wan ciyê ku em bên tê de bin xew hebin we meqamîhim ciyê sekna wan wela yucawîzû selasete eyyam sê roha derbas nekin. Wel eslu fî zalîke koka vê ji ku derê tê, ma rewel Beyheqîyyu ennehu sallallahu aleyhi ve sellem salehe ehle Eyle, musalehê bi ehlê Eylê re kir. Ey ehlê Qudsê ye texmînan. Ehlê Şamê ne ye. Ehlê Filistînê ne yanî. Nizam Eyle ku derê seyda. Eyle ew e. Musalehê bana kine ala selaseti miyetî dînarîn ser 300 dînarî. Ve kânû selase miyete resmî 300 rîcal bûne ve ala diyafeti men yemurru bihim minel muslimîne û viya jî şert bû. Rewe Şeyxan û hedîse diyafetî hedîse evê hedîse ed diyafetu selasetu eyyam. Sê roj. Wel taamû wel edimû taam û pêxwarin kel xubzî, nan, we simnî û yağ, wel elfî, elf jî îca gotiye ke tibnî, ka, wel heşîşî, giya, wela yehtacu îla zikrî qedrîhî îhtiyacî bar zikra miqdarî va gerek nake. We în zekere şeîre beyene qedrehu pê gerek hûn mêvana ya êmê heywanê wan û gerek hûn cebr dine wan ê bêje ev qe cebr. Wel yekun el menzîlu biheysu yedfe'u el herre wel berde binê cî ku ew tê re jî bimînin gere yanî ku ji pir zêde pê cihê ku man'ê germê be man'ê sermayê be. Wela yexrucûne, yuxricûne ehlel menazilî mînha, ehlê malê ji malê dernaxin yanî û ehlê wan dexin bên ciyê wan de razên wisa nakin. Îca got we muqamîhîm. Seyda, Efwen ez gulam. Teqe'u medînetu Eyle fî cenûbîl Urdun. Erê ew e Filistîn e. Li kêleka Urdunê ye vêya. Filistîn e. Cenûbê Urdunê, Quzeyê Urdunê. Erê ya belê. Ve muqamuhum bi demmil mîmî bi demmil mîmî. Yani ismu zamanî no. Yani meqamê wan yani mana wan sekna zamanê wan muddeyê zamanê wan a. Muqam yanî ne meqam e. Meqam yanî ciyê ku tê de qaim bibînî. Îsm û mekan nîne, îsm û zeman e a. Ve muqamî bi demil mîmî. Tamam. Îsm û zemanî ey middetu îqametî. Ah, tamam. Midê sekna wan. Ew jî belê. Tamam. Welew qale qewmun nueddil cizyete bi îsmi sedaqetî la cizyetî. Em ê cizyê bidin hema bi navê sedeqê ne bi navê cizyê. Cizye me re xweş nayê. Felil îmamî îcabetuhum îzâ ra'a zâlike. Îmam kare cewaban bide bije temam qebûl dikin. Wexta ku ewa görüşa wisa qebûl bike dibe. Wê gavê fetesqutu anhumul îhanetu. Îhanet li ser wan saqit dibe. Navê sedeqê ye. Belê. Ve yud'afu aleyhim zekatu, zekat li ser wan tê qatkirin. Kema feale Omer radiyallahu anhu, wekî Hezretî Omer jî kiriye yanî. Înka gotiye em bi navê cizyê qebûl nakin ji me re ê me bê sedeqe, îca Hezretî Omer gotiye ku sedeqe be bila ji 55. Belê. Femîn xemsetî eb'îretî, ji pênc deva şatanî. Pênc deva şat kî ye ji du şate wî. Belê. Ve xemsetîn ve îcirîne binta mexadîn. Bintu mexad kê ye? Di bintu mexad. Belê. Ve erbeîne şaten şatanî. Ve erbeîne şaten şatekê di şatan. Tamam. Ve îşrîne dînaren dînar. Evana qey musulman in, vana ne musulman in. Îca çima di zekata didin? Divê navê cihê ji me re giran e, em vîya wê qebûl nakin. Ê piştî ku vîya wê qebûl nakin îca me hal wer. Ew ê di qat bikin, belê. Belê. Ve 20 dinarın tedik megu rubu'a 20. Men. Utken nîv dinar eger dinar kî. Men. Ne bira zekata pera da rubu yani çiliyek. Erê sen. Ji çil ji 20 dinara nîv dinar. Sen. İca mevyaneka em qatta mij bikin dinar. Bikin dinar kim bele. Ve miyetey dirhemin 200 dirhemde halbuki yemeçi bistinin aşeretün Yani. Em deh dinar. Yani. Çünkü halbuki guri usula zekatı be 5 dinar. Yani. Çünkü 40'da biri. Yani. Ve humsul muaşşerati. Men. Avani ku zekat da mesela daha yekiye em penceki biz. Men. ولا وجب أنت مخاض مع الجبراني. وكا حبوبات سيدي حبوبات. هذه. Tamam. حيوانك تهيك جامي بينجك. Evet. ولو وجب بنت مخاض مع جبراني. بنت دحب بنت المخاض وتقل جبرانك لازم. أبي مثلا زكاة ضربة diye. بدل بنتي لبوني. Men. شنا دحب بنت لبون تصال مسجد يعني تصال يوان قديه كده السيا بنت مخاض صال قديه كده دوديا. إجا وقتك أم بيجن ولا وجه بنت مخاض مع جبراني دحب بنت لبوني دا تنة إجا بنت مخاض ده إجا نابينا فرق نابينا ونا جبران دن إيه ده. أوي قبيتك عند فقدهما. مالي وقتك دحب بنت لبون تنة بن جنانا بنت مخاض بدن لم يضعف الجبران في الأرض جبران لا يقع. ها tamam. وثاني قولي ديا يضعفه أيوج خاطنا مش بك فيأخذ مع كل بنت لبون 4 أشياء. مع كل بنت مغاض مثلا. فيأخذ مع كل بنت مخاض. بنت مخاض شنو بنت لبون دايا أو شنو هاد بنت دوسة بنت مخاض دقت دوسة بنت لبون دا جبراوي جي دت بزا وشار بزا. إيه tamam. أو 40 درهم. أو 40 درهما يا بتشل درهم. Tamam. ولو كان بعض النصابين. من. ولو كان بعض النصابين لم يجب قسطه. Eğer tam nisabı tüne henkiş nisabı. Yani. Yani ortaya değil. Nagi nisabı. Men. Mesela şeş deve ve had deve ve işte apincan. Yani. لم يجب قسطه evezeden ne? Bilazım. Men. وثاني أزهر karşı yedi vacip. Men. Fefi işine şaten halbuki dibiş bezida zekat enaker. Yani. Neyse. Men. Evet Dibiş bezida şatun eydi. Men. 200 dirhemi de 100 dirhemi de lenake ve 200 dirhemi de letkeve. Ve fi 100 dirhemin 5 pencabdı. Men. Sımel mâhûcu ya kişi kem digirin binavi sadakı cizyetin evi cizye. Yani. فلا يؤخذ من مال من لا جزية عليه. Yani. جمالي إيك جزية سرتنا جمالي نايقر. Men. كالمرأة والصبي. Men. جمالي بليك نايقر. جمالي جنانا صبي نايقر. جزية الوان ناكر بله. ويزاد على الضعف إن لم يفي بدينار عن كل رأس. أما بيز لكن سر قطلمي أجر دينار بجنين إشبر هر سريبا أم قطلمة بكن إلى أن يفي به حتى كل شيء. شو يعني يظلم؟ Şimdi Melik ne dayı? Tamam. Nadi ceza olarak emirse takat. Oo. Evet. Ne? Tamam. Hatta kucibine. Men. Ve yecuzu l-ikhtaru ala kadri zekati ve nisyo. Mena نوع تشكيل بس هذا كلام كان. كلام. في ربنا يعصب سيدنا نفسه. ها؟ أو ربنا يعصب يدي. نعم يا معاملات مسلمان رن. يعني مسلمان ربنا باب كافر ربا بهم. معاملات مسلمان يعني هو وان كي كجبوك كي تشويق إسلامي يا يعني هو مجبور مسلمانات من. Oldu. سيدا ويجوز الاقتصار. Ala qedrî zekatî we nisfiya. Yanî îlla du qatê cizyê yanî em bisînin na, du qatê zekatê em bisînin na. Qat û nîvê jî em bisînin. Mesela 15 bisînin. Yanî îmam kare vê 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 ewka xwe qulanmiş bike. Vî heqî qulan yanî zek Yetiya xwe xwe jî qulanmiş bike. Yanî zekatê û nîvê wê. Îza wefa bî dînarî wexta ku cî bîne kare wê mesela du qat kiriye bila bi qat û nîv. Yanî kî îza wefa kî we wefa bike? Ew mêrkê ku cizyê dide ya. Yanî ku mesela bi heywana nede bi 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 dînara bide. Na. Tun tune heywan dibe dînar dibe çi dibe wexta ku bide mesela kare ku em bêjin ku zekat biya ew ê çiliyekî bi sendana kare bi gorî viyanê ka be em bêjin ya xwe dibêjin mueşerat biya em bê malê genim menim biya. Ew ê ji daha yekî bi sendana ne were ji daha yeke we ya xwe de ji we cûcû. Ez wina me got ew ê car çi zekatê ji wan bisîne car. Îqtisad ala qedrî zekatî we nîsfiya mesela wê gavê ji heft û nîva kare bisîne. Erê em mesela me got ew ê zekatê û qatkî jî li zekatê di qat bisîne îja ew ê viya zekatê û nîvê wê. Nîv qat. Ha zekatê û nîvê qatê wê ha belê. Nîvê qat. Esabekumullahu xeyrên kesîra. Xwedê xêra we mezin ke emanet.